Bueno, en este video de crearte vamos a cambiar este pequeñito pedazo que están podridos para evitar bajar el portón. Solo utilizamos dos varillas que nos van a soportar el peso y queda aquí agarrado en la misma bisagra que tiene arriba. Aquí lo reforzamos para que la pata, al momento que cortemos aquí, no nos la bote. Ahí nos lo sostiene. Ya vamos mirando poco a poco. Ese también toca hacerle lo mismo. No quito los portones que son muy pesados. Bueno, vamos avanzando.